Här Minister Asselborn, well et geet haut ëm Iech an eiser Interpellatioun. An ech muss Iech soen, et gëtt heiansdo Rieden, déi ee léiwer net géing halen. Mir hunn Iech geschriwwen, wou mer dëst ugefrot hunn, dat mer eis eigentlech wëllen ausernanersetzen mat där Manéier, wéi den Här Minister Asselborn eis am Ausland vertrëtt. Et geet also an dëser Interventioun net ëm de Fong vun der Baussepolitik, domat baussepolitesch Debatt. Mir hunn och elo eng Interpellatioun oder eng Heure d'actualité, déi d'CSV ugefrot huet, wou mer iwwert de Fong, iwwer verschidden Aspekter vun der Politik schwätzen. Hei geet et eis elo just drëm, fir emol driwwer ze schwätzen, wéi den Här Asselborn eis am Ausland vertrëtt. A mir hunn dat gemaach, net well mer eis net schonn dacks opgereegt haten, mee a leschter Zäit woren zwee Incidenten geschitt, wou mer wierklech geduecht hunn, mir mussen et am Parlament zur Sprooch bréngen, well et géing dësem Parlament net zur Éier gereechen, wa mer et net géinge maachen, wa mer einfach géingen hei sëtzen an de Mond halen an déi Incidenten net géingen diskutéieren, déi geschitt sinn. An ech wëll déi hei eng Kéier kuerz ernimmen. Dat wor déi Tatsaach, datt Lëtzebuerg zu deene ganz, ganz sielene Länner op der Welt gezielt hunn, déi d'Friddesofkommes tëschent de Vereenegten Arabeschen Emirater an Israel net wëllkomm geheescht hunn, net guttgeheescht hunn, mee kritiséiert hunn. Dat ass exzeptionell. Dat wor nach den Iran, d'Tierkei a Lëtzebuerg. An et ass déi zweete Kéier, wou dann geschitt ass, wat mer gesinn hunn, datt de Bundeskanzler vun der Republik Éisträich, e Land, wat eis historesch méi no steet wéi bal all aner Land op der Welt, datt deen als Missetäter ëffentlech bezeechent gëtt. An du koum nach derbäi, datt gesot gëtt, datt d'Éisträicher géinge jo jodelen a sech net weider ëm Flüchtlinge këmmeren. De Verbatim, dee ka jiddereen noliesen, mee dat wor de Sënn vun der Ausso. An dat an der däitscher Televisioun, en présence och vun engem éisträicheschen Europaparlamentarier. Et wor einfach Lëtzebuerg net wierdeg. Et geet drëm fir eis, datt mer kucken, an ech wëllt och nach soen, fir komplett ze sinn, datt mer dono net nëmmen dat hei ugefrot hunn, mir haten och den Här Premierminister Bettel ugeschriwwen. Mir hu gesot, datt mer dat hei an d'Parlament wëllen zur Sprooch kommen a mir hunn zum Premierminister gesot, e soll sech dach wannechgelift och géintiwwer der Republik Éisträich am Numm vun der Regierung entschëllegen. Mir hu bis haut vum Här Bettel weder eng Reaktioun nach eng Äntwert kritt. Och dat, do kann ee sech och Froe stellen, wéi dat fonctionnéiert an eiser Regierung. Wësst Der, et ass net esou, datt mer dat hei ebe gemaach hätte wéinst deenen zwee Incidenten. Et goufen der schonn eng ganz Rei virdrun. An ech hu mer iwwerluecht, ob mer déi sollen opzielen. Mä éierlech gesot, et geet mir esou, wéi et mer och op der Televisioun, wou ech den, oder wéi et mir gaangen ass, wou ech den Asselborn op der Televisioun gesinn hunn, ech hu mech geschummt. An ech wëll net, den Här Asselborn, pardon, wat hat ech gesot? Den Här Asselborn, pardon, dat wor e Lapsus. Ech wëll net, op kee Fall den Här Asselborn net als dat bezeechnen, wat en ass, an mat där Éier, déi en zegutt huet. Mee et ass ganz kloer, dat, dat ech mech geschummt hu wou ech den Här Asselborn gesinn hunn. An ech wëll net hei elo alles opzielen, wat en an den leschte Joren am Detail esou gesot huet, well et géing eis alleguer wahrscheinlech och esou goen. Den Image vun eisem Land leit dorënner. Et ass net nëmmen, datt den Här Asselborn selwer sech an d'Diskussioun rabréngt, mee e bréngt et fäerdeg, duerch esou eng Attitude géintiwwer anere Länner, géintiwwer anere Politiker vun anere Länner, datt mir ëmmer méi isoléiert ginn, datt mer de Spott kréien, och vun anere Länner, déi soen, Ma wéi sinn déi do, esou e klengt Land, wat sech esou opféiert? Dir hutt och déi Echoen an de Medie gesinn no deene leschten Ausfäll, déi mer do haten. D'Zil vun der Baussepolitik ass et awer an eisen Aen, datt mer niewent der Verdeedegung vun den allgemenge Grondwäerter, de Mënscherechter, wat natierlech all Land muss maachen, och Lëtzebuerg selbstverständlech, mee datt mer och mussen eis Interessie vertrieden, politesch an ekonomesch, kulturell, aner Interessien, konsularesch, datt mer Sympathie, Frëndschaft a Solidaritéit mat anere Länner mussen opbauen. An dat brauche mir als klengt Land nach méi néideg wéi all anert. Mir mengen net méi, wa mer et da jee geduecht hätten, datt den Här Asselborn nach déi gëeegent Perséinlechkeet dofir ass, eebe wéinst der Manéier, wéi en am Ausland optrëtt. Kréie mer Sympathie, wa mer anerer ugräifen, ëffentlech? Et kann een natierlech mat der Politik vun deem oder deem Land, mat där oder där Perséinlechkeet net d'accord sinn. Dat ass absolut legitim. A mir hunn alleguer eis Iwwerzeegungen. Den Här Asselborn huet och staark Iwwerzeegungen. Mee et muss een et net ëffentlech soen. A wann een eppes ëffentlech seet, da kann een et nach an diplomateschen Termini, kann een et nach formuléieren, mat aller Virsiicht, mat aller Diskretioun, fir net unzeecken, mee fir e Message eriwwerzebréngen. Dat ass dat, wat e gudden Diplomat ausmécht. An et ass och dat, wat eis gutt bilateral Relatioune mat deenen Länner, och wann ee se kritiséiert, ka menagéieren. Mir sti fir Héiflechkeet, Respekt an diplomatesch Diskretioun an den internationale Relatiounen a mir hätte gär, datt dee Minister, deen dofir zoustänneg ass an der Regierung, dat och esou mécht. Ech hunn, wéi gesot, eng laang Lëscht u Beispiller, wann ee vun Iech interesséiert wär. An zu deenen, soe mer mol, Onzivilitéiten, zu deenen Onzivilitéiten, déi et awer a leschter Zäit och gouf, kënnt nach derbäi, datt och eng ganz Rei vu verbalen Iwwerdreiwungen derbäi kënnt. An och dat huet seng Gefor. Ech hat dem Här Asselborn, huet gesot, en hätt d'Fro net verstan, dofir erklären ech se elo, zum Beispill gefrot, firwat en d'Situatioun a Belarus als Staatsterrorismus bezeechent. Mir sinn an der Analys do net wäit vun ewech. Et ass e repressive Regime, dee mir net akzeptéieren. Mir hunn herno eng eng Motioun, déi den Här Wiseler preparéiert huet, déi mer alleguer heibannen ënnerschriwwen huet, an der Analys vun der, vun der, vum Regime dohannen, an datt mir dat net kannen akzeptéieren, hu mer Gott sei Dank heibanne Konsensus. Mee wann ee vu Staatsterrorismus bei Belarus schwätzt, an et huet ee gläichzäiteg net dee selwechte Vokabular wéi Staate wéi d'Tierkei, déi awer traditionell vun Iech éischter verdeedegt ginn, oder d'Palästinensesch Autoritéit, fir nëmmen déi ze nennen, wou d'Situatioun nach vill méi schlëmm ass wéi a Belarus, da muss ee sech awer Froe stelle vum deux poids, deux mesures. Et ass fir eis als adr, fir dat zesummenzefaassen, a wéi gesot, ech erspueren lech déi eenzel Beispiller, mee wann ee vun Iech Zweifel hätt un deem, wat ech géing soen, da kann ech Iech déi gär bréngen, et ass fir eis wichteg, datt mer e Minister hunn, deen och d'Europäesch Unioun net spléckt, well mir brauchen, obschonn mir net federalistesch sinn, mir si fir e vereenegt Europa op Basis vum Europa vun den Natiounen, mir si keng Federalisten, awer mir wëssen als adr, datt mer dëst vereenegt Europa brauchen, datt mer gutt Relatiounen an engem Europa brauchen, soss kënne mer keng gemeinsam Force och géintiwwer anere Regioune vun der Welt opbauen. Dat ass ganz wichteg. Mir wëlle keng Politik, déi Europa spléckt. An wou den Här Asselborn 2015 d'Présidence vun der Unioun hat, do huet en eis och gesot, deemools wore fënnef Länner géint seng Positioun, oder fënnef Länner, Wéi wor et, Här Asselborn? Dir hat dat esou schéi formuléiert, 22 woren op Ärer Säit a 5 dergéint, an haut sinn et der nach 5 op Ärer Säit an 22 dergéint. Och dat ass eng Evolutioun, déi ee ganz interessant kann ënnersichen. Mir wëllen net, dat mir isoléiert sinn. Mir wëlle gutt Relatiounen an der Europäescher Unioun a gutt Relatioune mat de Länner baussent der Europäescher Unioun, och mat deene Länner, déi e politesche System hunn, deen Ärer politescher Bluttgrupp net nosteet. Wéi d'Vereenegt Kinnekräich, fir eis e wichtege Partner, och Russland, och d'USA. Fir eis als adr mécht et an eisen internationale Bezéiunge keen Ënnerscheed, ob d'USA vum Här Trump oder vum Här Biden geféiert ginn. Fir eis sinn d'USA e Partner, mat deem mer gutt Relatioune wëllen hunn an aktiv bedreiwen. Awer et kann een net higoen a soen, well deen oder dee Politiker vun där oder där Partei un der Muecht ass, huele mir eis Interessien net esou wouer a vertrieden d'Interessie vum Land net esou, wéi et misst sinn. Den Asaz fir d'Mënscherechter a fir d'demokratesch Wäerter ass eppes, wat mir deelen. Awer och wann een déi Ziler wëll erreechen, muss een et mat de Reegele vun der Demokratie, vun der vun der Héiflechkeet a vun der Diplomatie fäerdeg bréngen. Fréier, an ech schwätzen hei och nach iwwer d'Madame Polfer an iwwer jiddereen, dee virdrun dëst Land an der Baussepolitik vertrueden huet, wor d'Politik, d'Lëtzebuerger Diplomatie eng Kraaft vum Ausgläich. Och dacks hu mer kënne mediéieren tëschent europäesche Staaten, och tëschent grousse Staaten, a mir woren och dofir unerkannt a mir kruten och eng gewëssen Dankbarkeet fir deen Effort, dee mer konnte maachen. Mir woren dacks eng Stëmm vun der Vernonft, vun der Moderatioun. Haut provozéiere mer Konflikter, haut isoléiere mer Lëtzebuerg. Mir wëllen dat net. An dowéinst, dowéinst, Här Asselborn an Dir Dammen an Dir Hären, wéilt ech dem Här President eng Motioun am Numm vun der adr iwwerreechen, an deem mir den Här Asselborn opfuerderen, dem Groussherzog seng Demissioun unzebidden. Merci. Mir, mir sinn der Meenung, mir sinn, mir sinn der Meenung, dat Lëtzebuerg en anere Minister brauch an domadder och eng Baussepolitik, déi eisen Interessien besser entsprécht an eisem Bild an Europa an an der Welt notzt. Ech soen Iech Merci. Merci, Här Kartheiser.